Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala ahlihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillahi ala ni'metil İslam, elhamdülillahi ala ni'metil iman, elhamdülillahi ala ni'metil Kur'an, elhamdülillahi allazi hedana lihaza ve ma kunna linehtediye leula en hedana Allah. Laqad ca'at rusul rabbina bil hak. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii'i zunubina Muhammed. Sallu ala kurrati ayunina Muhammed. Allahumma salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ahli seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Bi'adedi kulli da'in ve deva'in ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kethira. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا محمد كلما اختلف الملوان وتعاقب العصران وكرر الجديدان واستقبل الفقدان وبلغ روحه وأرواح أهل بيته منا التحية والسلام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ وَمَا تَوْفِيقِي وَلَا اعْتِصَامِي إِلَّا بِاللَّهِ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَعَلَيْهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُتَوَكِّلُونَ رَبَّنَا لَا تُزِغْ قُلُوبَنَا بَعْدَ إِذْ هَدَيْتَنَا وَهَبْ لَنَا مِن لَّدُنكَ رَحْمَةً وهب لنا من لدنك رحمة وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم صل على سيدنا محمد حتى لا تبقى صلاة اللهم بارك على سيدنا محمد حتى لا تبقى بركة اللهم ارحم سيدنا محمدا حتى لا تبقى رحمة اللهم سلم على سيدنا محمد حتى لا يبقى سلام اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا محمد كلما ذكره الذاكرون وكلما سهى عنه الغافلون اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت اللهم عاملنا بما أنت أهله ولا تعاملنا بما نحن أهله اللهم اجعل هذا العمل خالصا لوجهك الكريم اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم انصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين واكتب الصحة والسلامة والعفو والعافية علينا وعلى الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين اللهم أخلصنا بخالصة ذكر الدار واجعلنا عندك لمن المصطفين الأخيار اللهم أخلصني بخالصة ذكر الدار واجعلني عندك لمن المصطفين الأخيار رب زدني علما وألحقني بالصالحين رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم رب إني لا أحصي ثناء عليك فأنت كما أثنيت على نفسك ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وذكر بالقرآن من يخاف وعيد وأما بنعمة ربك فحدث
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم إنه بما يعملون خبير فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون Sadakallahul Azim. Okuduğum ayetler Hud suresinden 111, 112 ve 113. ayetler. Estaizu billah ve inne kullen lemma leyuvaffiyennehum rabbuka a'malahum. 111. ayette Cenab-ı Hak ve inne kullen, kuşkusuz ki her biri için, her birini لَمَّا لَيُوَفِّيَنَّهُمْ رَبُّكَ أَعْمَالَهُمْ her birinin vakti zamanı gelecek. Cenab-ı Hak her birinin, her bir ümmetin, her bir toplumun yahut her bir bireyin muhakkak karşılığını, neyin karşılığını? أَعْمَالَهُمْ amellerinin karşılığını لَيُوَفِّيَنَّهُمْ tas tamam verecektir. Allah hiçbir ümmetin, hiçbir milletin amellerini karşılıksız bırakmayacak. Muhakkak onlara karşılığını tas tamam bir şekilde verecektir. Bu ayet okuduğumuz Cenab-ı Hakk'ın bize kıssa ettiği elçi ve kavimlerinden sonra gelmesi itibariyle her biriyle alakalı olarak her bir ümmetin gerek Nuh Aleyhisselam'ın gerek diğer peygamberlerin kavimlerinin amellerini Cenab-ı Hakk'ın tas tamam karşılayacağını, her birinin amelini karşılığını vereceğini haber vermekte. وَاِنَّ كُلَّنْ لَمَّا لَيُوَفِّيَنَّهُمْ رَبُّكَ أَعْمَالَهُمْ Şimdi burada amellerini Cenab-ı Hakk'ın tas tamam cezalandırması, karşılığını vermesi, müfessirlerimize göre işledikleri günahların, masiyetlerin ahirette Cenab-ı Hak cezasını tas tamam, tam karşılığı denk düşecek bir biçimde verecektir. Şayet güzel amelleri de olmuş ise, insanlara iyilik etmek gibi, örneğin Kureyş müşriklerinin Kabe'ye gelen ziyaretçilere ihsanda bulunmaları gibi ya Kabe'ye yaptıkları hürmet gibi, Kabe'nin örtüsünü değiştirmeleri gibi ve benzeri iyi bir takım amelleri de olmuşsa veya kendi aralarındaki muaşerette insanlara adil davranmak gibi, bunların da karşılığını Cenab-ı Hak kısa zaman içerisinde yeryüzündeyken onlara verecek ve ahirete hiçbir iyilikleri kalmayacak şeklinde anlamışlardır. Yani وَاِنَّ كُلَّنْ amelleri öyle bir şekilde karşılık bulacak ki bu bulduğu karşılık vefa düzeyinde olacak. Yani tas tamam bir biçimde. Eksiklik ve bir kusur, yetmezlik söz konusu olmayacak. لَيُوَفِّيَنَّهُمْ رَبُّكَ اَعْمَالَهُمْ Dolayısıyla Cenab-ı Hak geçmiş ümmetlerle ilgili onların yaptıkları iyi yahut kötü ne biçim amelleri varsa amellerle ilgili burada bu ayette herhangi bir pozitif yahut negatif bir betimlemede bulunmuyor. E'mâlehum amellerini Cenab-ı Hak tas tamam bir şekilde karşılık ile karşılayacaktır. Karşılığını verecektir. وَاِنَّ كُلَّنْ لَمَّا لَيُوَفِّيَنَّهُمْ رَبُّكَ اَعْمَالَهُمْ اِنَّهُ بِمَا يَعْمَلُونَ خَب۪يرٌ Kuşkusuz ki o, onların yaptıklarından habirdir, yani bilgilidir. Ne yaptıysa onlardan, onlar ne yaptılarsa Cenab-ı Hak bundan haberdardır. Dolayısıyla en iyi bilen, haberdar olan, habir olan, karşılığını verecek olan, her ikisi de aynı zat, mükafatını yahut cezasını verecek olan ile durumdan haberdar olan aynı zat. Bu ne kadar büyük bir güzel bir durum, ne kadar iyi bir durum. Bundan ayrı bir şey olsaydı o zaman tehlike başlardı. Durumdan iyi haberdar olmayan yahut bilgiyi başkasından alacak olan birinin
ödül yahut cezayı dağıtan biri olduğunu düşünün. Bugünkü hakimlerimiz gibi. Onlar bilgiyi etraftan topluyorlar, bilgiyi şahitlerden topluyorlar, bilgiyi ortamdan arta kalan materyalden topluyorlar. Ama ne kadar isabet ediyorlar? Gelen bilgi dolaylı olduğu için zaman zaman yanlış bilgilerle, yanlış yönlendirmelerle mazlum insanlara ceza verebiliyorlar. Yahut hak eden, ödül hak eden kimselere ödüllerini veremeyebiliyorlar. Çünkü bilgi gelmezse eğer cezayı ve ödülü dağıtan el bilgiyi dolaylı alıyorsa orada bu risk her zaman söz konusudur. Doğru bilgilendiği sürece ne âlâ, eğer adil ise kendisi cezayı ve ödülü doğru dağıtır. Eğer bilgi eksik gelirse o zaman kendisi adil de olsa yapacağı şey zulümden başka bir şey olmaz. Ancak Cenab-ı Hakk'ın ödül ve cezayı kim sonsuza değin dağıtıyor Cenab-ı Hak. Yani verdiği ödül ve verdiği cezada fasıl gününde, ayıran o günde sonsuza uzanan bir çizgide ödül oluyor ve sonsuza uzanan bir çizgide ceza oluyor. Dolayısıyla böyle bir dağıtımı, böyle bir paylaştırmayı yapan zatın kendisinin haberi doğrudan bilmesi. اِنَّهُ بِمَا يَعْمَلُونَ خَب۪يرٌ O onların yaptıklarından haberdardır. Ne yapıyorlardı? Bundan bizatihi ve en iyi bir biçimde habir olan odur. Dolayısıyla olayı en iyi bilenin, bilgiyi doğrudan kendisi alan ve bilen, dolaylı bilgi kullanmayan zatın ödül ve cezayı dağıtacak olması çok güzel bir şey biz kullar açısından. Ve ayette geçen لَيُوَفِّيَنَّهُمْ tas tamam karşılığını verecektir ifadesi de ayetin sonu itibariyle oturuyor. Çünkü habir olmasaydı Cenab-ı Hak, yani bilgiyi sağdan soldan alacak, şunlara bunlara soracak olsaydı Cenab-ı Hak ve ona göre ödül ve ceza dağıtacak olsaydı, orada onun tas tamam bir biçimde adil davranacağından, haklıya hakkını tas tamam bir biçimde vereceğinden emin olamazdık. Çünkü bilgi dolaylı eller üzerinden gelirken ya eksilir, ya manipülasyona uğrar ya da oralarda herhangi başına bir şey gelebilir. Fakat Cenab-ı Hakk'ın bizatihi kendisi olaylardan, kulların hallerinden, efalinden, amellerinden bizatihi haberdar olan ve kullarını her birini çepeçevre kuşatmış bulunan وَاللّٰهُ مِنْ وَرَائِهِمْ مُح۪يط Cenab-ı Hak o dağıtacağı için ödülü ve cezayı dolayısıyla onun tas tamam dağıtacağından en küçük bir kuşkumuz kalmaz. وَاِنَّ كُلَّنْ لَمَّا لَيُوَفِّيَنَّهُمْ رَبُّكَ اَعْمَالَهُمْ اِنَّهُ بِمَا يَعْمَلُونَ خَب۪يرٌ Cenab-ı Hak kulların amellerinden öylesine haberdardır ki onları Cenab-ı Hak hepsini kayıt altına alır, bir kitapta tutar ve sonra kulun karşısına çıkardığında Cenab-ı Hak o sahneyi şöyle anlatıyor. اَحْسَاهُ اللّٰهُ وَنَسُوهُ Allah hepsini derc etmiş, toplamış, eksiksiz bir biçimde amellerinin. Bizzat amelleri işleyenler unutmuşlar. Yani kul kendi amellerine, kendi kitabına baktığında pek çok amelini, ya ben bunları Allah Allah ben bile unutmuşum. Ama Cenab-ı Hak hiç unutmamış. لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً Diyecekler ki, مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً اِلَّا اَحْصَاهَا Ya bu ne biçim kitap? Ne küçük bir şey bırakmış, ne büyük, hiçbir şey eksik bırakmamış, hepsini getirmiş. Bunların çoğunu ben bile unutmuşum dediği zaman Cenab-ı Hak وَمَا كَانَ رَبُّكَ نَسِيَّا Rabbin unutkan değildir. Dolayısıyla o sizin amellerinizi ihsa etti, topladı ve şimdi önünüze çıkardı. Dolayısıyla düşünün ki vakayı yaşayan, başından olayı geçen kişi bile ayrıntıları unutur. Ama öyle bir hakim düşünün ki olayın ayrıntılarını, olayın nasıl gerçekleştiğini, olayın başından geçen, o vakayı yaşayan kimseden daha iyi biliyor. Böyle bir hakimin, böyle bir adalet, böyle bir hüküm vericinin önüne çıktığımızda o halimizden ve durumumuzdan bizden daha iyi haberdar olacaktır. Dolayısıyla onun tas tamam bir karşılık vereceğinden amellerimize karşılık tam karşılık düşecek, denk düşecek bir cezayı yahut ödülü vereceğinden en küçük bir kuşkumuz kalmaz.
Estaizu billah festekim kema umirte fe. İşte bundan ötürü ki istekim, dosdoğru ol. Bunu eğer iyice bellersen artık istikamet üzere olmaktan başka bir seçimin kalmaz. Çünkü dosdoğru olursan, istikamet üzere olursan, sana istikamet üzere olduğundan ötürü ödül verecek olan, istikametsizliğinden ötürü ceza verecek olanın bunu çok iyi bildiğini bilirsen, bundan kesinlikle haberdar olduğunu bilirsen, tek seçim şansın kalır, o da istikamet üzere olmak. Çünkü iki yüzlü davranmak böyle bir durumda akılsızca bir yöntemdir. Çünkü ödül ve cezayı dağıtacak olan zahire bakıyor olsa, bilgiyi başkasından alıyor olsa, o zaman onun data topladığı, veri topladığı, bilgi topladığı, onun adamlarının, muhbirlerinin, ispiyoncularının bulunduğu ortamlarda bir şekilde davranıp, başka ortamlarda başka şekilde davranmak olası bir durum olurdu, normal bir durum olurdu. Bunu akıl ve mantık kabul ederdi. Ama Cenab-ı Hak bu kullarının her bir durumundan, her bir mekanda, tenhada, açıkta, gizlide ve gerek dış boyutuyla, dışa vuran boyutuyla, gerek içteki niyetler boyutuyla haberdar olan zat olduğuna göre, şu halde onu başkaları üzerinden kandırmanın bir yolu yoktur. Olayı en doğru bir biçimde o bildiğine göre, istikametimizi yahut istikametsizliğimizi, içtenliğimizi yahut nifakımızı, ikiyüzlülüğümüzü en iyi o bileceğine göre, birileri üzerinden tanık getirerek onu aldatmanın bir yolu söz konusu olamaz. Şu halde böyle bir zatı memnun etmenin, böyle bir zattan ödül kapmanın, ödül elde etmenin, onu hoşnut edebilmenin veya kendimiz açısından iyi bir sonuç elde etmenin tek yolu istikamettir. Dolayısıyla işte bu durumda sen her şeyi iyicene bilen, senin hangi durumda, ne vakit, nerede, neyi, nasıl yaptığından doğrudan haberdar olan bir zatın önüne çıkacağın gerçeğini iyice belledinse, festakim, şu halde istikamet üzere bulun. Dost doğru bulun. Kendi kendini kontrol et. Kendi kendine bak. İstikamet üzere olmaya devam et. Festakim, istikamet üzere bulun. İstikamet, doğruluk anlamlarına gelen bir kelime bu. Festakim. Daha ziyade davranış boyutuyla ilgili veya davranış boyutunu, amel boyutunu anlatan bir kelime bu. Yani iman boyutundan ziyade iman boyutunun kişide amele dönüştüğü, yaşam tarzını anlatan bir ifade gibi. Zira Cenab-ı Hak estaizu billah innellezine kalu rabbunallahu thumme istakamu. O kimseler ki Rabbimiz Allah'tır dediler ve akabinde, yani bu imandan sonra, Rabbimiz Allah'tır deklarasyonundan sonra ne yaptılar? ثُمَّ اسْتَقَامُوا. Sonra istikamet üzere bulundular. Yani önce iman, Cenab-ı Hakk'a bağlılığın ve onu tanımanın birliğini ve yegane kudretini tanımanın açık bir deklarasyon ifadesi. Sonra da bu ifade doğrultusunda kulluk bilinci çerçevesinde istikamet. Dürüstçe, doğru bir biçimde yaşama. اِنَّ الَّذ۪ينَ قَالُوا رَبُّنَ اللّٰهُ. Biz Rabbimiz Allah'tır deyip ثُمَّ اسْتَقَامُوا. Sonra istikamet üzere bulunanlar var ya, تَتَنَزَّلُ عَلَيْهِمُ الْمَلَائِكَةُ. Bunların üzerlerine melekler inerler. Bir tane değil, iki tane değil. Ardı ardına melekler. تَتَنَزَّلُ عَلَيْهِمُ الْمَلَائِكَةُ. Müfessirlerimize göre bu ayetler ölüm anını anlatıyor. Kimin ölüm anını? Rabbimiz Allah'tır deyip de sonra istikamet üzere bulunanların ölüm anını. تَتَنَزَّلُ عَلَيْهِمُ الْمَلَائِكَةِ. Bunların üzerine melekler sıra sıra ardı ardına inerler kalabalıklar halinde. Ne diye iniyorlar? Yanına geldikleri kişiye diyorlar ki اَلَّا تَخَافُوا. Sakın korkmayın. وَلَا تَحْزَنُوا. Sakın üzülmeyin de. Sakın başınıza geleceklerden, yani geleceğe bakıp, önünüze bakıp, öldüğümde, ölüm anında, ölüm sonrasında başıma ne gelecek diye korkuya kapılmayın. وَلَا تَحْزَنُوا. Üzüntüye de kapılmayın. Geride bıraktıklarım, oğlum, evladım, malım, mülküm
diye böyle bir hasretin içine de girmeyin. Bunun üzüntüsü de sizi kaplamasın. Ne siz şu anda öyle bir yola girdiniz ki, ne gerinde bıraktıklarınıza üzülecek durumdasınız, ne de önünüzde sizi korkutacak bir şey var. Siz geride bıraktıklarınızı aratmayacak bir mutluluğa doğru gidiyorsunuz ve önünüzde en küçük bir korku veren tehlike yok. Neden? Çünkü siz Rabbimiz Allah'tır dedikten sonra istikamet üzere yaşadınız. تَتَنَزَّلُ عَلَيْهِمُ الْمَلَائِكَةُ أَنْ لَا تَخَافُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَبْشِرُوا بِالْجَنَّةِ الَّتِي كُنْتُمْ تُوَعَدُونَ Size vaat edile duran, Cenab-ı Hakk'ın dünyada size vaat edip durduğu cennetle müjdeliyoruz sizi diye müjdeler getirdiler. Rabbimiz Allah'tır deyip istikamet üzere yaşayanların ölüm anı böyle olur. Melekler onlara gelir, müjdelerle onu dünyadan ahirete alırlar. Dünyadan ahiretine irtihalini sağlarlar. Ve derler ki nahnu evliyaukum fil hayatid dunya ve fil ahira. Biz dünya hayatında da sizin dostlarınız idik. Sizi kollar gözetir, sizlere dua ederdik. Sizlere mevedde ile, sevgiyle bağlıydık. Nahnu evliyaukum fil hayatid dunya ve fil ahira. Şimdi ahirette de biz sizin dostlarınızız. Sizi gözetiriz, kollarız. Merak etmeyin diye Cenab-ı Hakk'ın melekleri Rabbimiz Allah'tır deyip istikamet üzere yaşayanlara böyle bir ölüm evresi yaşatırlar. Bir adam Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelip dedi ki bana öyle bir söz söyle ki, öyle bir nasihat et ki böyle tek bir cümle olsun ve ben o nasihatine uyduğumda cennete gideyim. Çok derin şeyler anlatma bana. O aklımda tutacağım kısa ve az ve öz bir şey söyle. Ama o nasihatini tuttuğumda, ona aykırı davranmadığımda cennete gideyim. Dedi ki, قُلْ رَبِّيَ اللّٰهِ ثُمَّ اسْتَقِمْ De ki, Rabbim Allah'tır de ve istikamet üzere bulun. İşte dinin başı da sonu da hepsi bu iki kelimenin içerisinde. Rabbim Allah'tır de ve istikamet üzere bulun. Festaqim, istikamet üzere bulun. İstikamet, doğruluk deyip duruyoruz. Ama Cenab-ı Hak ayette buna bir kayıt getirmiş. Neye göre doğruluk? Çünkü biz kullara göre doğruluk da diğer kavramlarda görece birimizden diğerimize göre değişiyor. Göreceli bir kavram bu. Cenab-ı Hak ayette festaqim, istikamet üzere bulun. Keme umirte, emrolunduğun gibi. Nasıl emrolunuyorsan öyle istikamet üzere bulun. Emredildiğin bir biçimde istikamet üzere bulun. Kafana göre değil, kendince ürettiğin, kendince düşündüğün doğrular çerçevesinde değil. Ben doğru adamım, doğru olduğunu bildiğim şeyi yaparım. Hayır, Cenab-ı Hakk'ın doğru olduğunu salıkladığı, Cenab-ı Hakk'ın doğru olduğunu haber verdiği, hatta ayette geçen ifadesiyle Cenab-ı Hakk'ın doğru olduğunu emrettiği şeyi yapacaksın. Doğru olduğunu sana haber verdiğimiz demiyor. Doğru olduğunu sana gösterdiğimiz de demiyor. Açıkça emir ifadesini kullanmış. فَاسْتَقِمْ كَمَا اُمِرْتَ Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Gözünüzden kaçmamıştır. Ayette, ayetin içerisinde bir rigidlik var. Ayet tamam emrolunduğun gibi dosdoğru ol diyor ama Cenab-ı Hak. Ya bu ifade köşesiyle, sağıyla, soluyla dokunuyor. Çünkü içerisinde yumuşaklık, sevgi ve iltifat saklı değil. Ayet sert bir tonla gelmiş. Festaqim, istikamet üzere ol. Keme umirte, emrolunduğun gibi. Orada da emir kipi, emir ifadesi var. Emrolunduğun gibi. Sana haber verdiğimiz, sana ihsanımızla öğrettiğimiz falan benzeri bir ifade değil de emrolunduğun gibi dosdoğru ol şeklinde bir ifade. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe demiş ki ya Resulallah işte son zamanlarda saçlarınızda aklar çıktı diye saçlarındaki veya sakalındaki aklardan bahsedince Hazreti Peygamber demiş ki sallallahu aleyhi ve sellem şeyyebetni hud. Hud beni yaşlandırdı. Hud'un neresi yani Hud suresinin neresi sizi yaşlandırdı ya Resulallah? Festaqim kema umirta. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol ifadesi
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme onu yaşlandırmış. Nasıl gelmiş diye ben yormayayım ama Hazreti Peygamber'e bu ifade nasıl gelmişse, yani geliş biçimini kastetmiyorum. O bu ayeti okudukça neler hissediyorsa, o hissettikleri dolayısıyla beni Hud yaşlandırdı diyor. Şeyyebetni Hud. Festaqim kema umirta. O yüzden diyorum ki ayetin ifadesinde ayetin köşesi bucağı var. Böyle köşeli ifade. Rigid yani. Yumuşak yanlarından ziyade bir anda kucağınızda buluyorsunuz ayetteki ağırlığı. Emrolunduğun gibi dost doğru ol. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem beni yaşlandırdı ve bu aklardan bahsetmişken söyleyelim. İbni Ömer diyor ki ölümünden birkaç gün önceydi, böyle vefatından birkaç gün önceydi, saçına sakalına baktım. Saç ve sakalı her ikisi de birlikte olmak üzere toplam 8-9 tane aksaydım diyor. Yani öyle Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem beyazlamamış saçıyla başıyla. Öyle genç yaşta saçı sakalı daha siyahken, aklar ancak parmakla işte 7-8 sayılacakken Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmiş. Festaqim kema umirta, emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Bu ifade bir başkasından gelseydi hakikaten çok ağır ve eziciydi. Ama Cenab-ı Hak'tan gelince ağır da olsa yaraşıyor. Niye? Çünkü biz kullara emir almak yaraşıyor. Ama kimden? Allah'tan. Ona da, zatına da, Rabbimize de emretmek yaraşıyor. Bu onun hakkıdır. فَاسْتَقِمْ كَمَا اُمِرْتَ. Dolayısıyla ondan gelen emri baş tacı ediyor ve emrettiği gibi, bize emrettiği bir biçimde istikamet olabilmeyi Cenab-ı Hak'tan diliyoruz. فَاسْتَقِمْ كَمَا اُمِرْتَ. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Hocam bir araba varmış orada, malzeme çıkaracakmış, 68 plakalı. Birisiniz arkadaşlarını alsınlar diyorlar. Arkadaşlar aklımızda olsun da bunu yapmayalım. Arada böyle görüyoruz. Bizdense alalım onu. Bazen nasıl unutuyor arkadaşlarım. Bu ayarı koymuyorum. Şu ayarı koymuyorum. Festaqim kema umirta. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Demek ki burada kema ifadesi Cenab-ı Hak bağlıyor. Emrolunduğun gibi. Kafana göre doğruluk bir şey para etmez. Kendince bir hayat bellemiş. Doğru olduğunu düşündüğü şeyleri icra ediyor. Ve kafasında ben böyle yaparsam beni yaratan benden memnun olur herhalde diye düşünüyor. Böyle olmaz. Böyle olduğu zaman niye böyle olmaz dersen, o zaman birinin birine dikte etmesi diye bir şey, birinin birine emretmesi diye bir şey, eğer böyle bir şey varsa bunu Allah kula yapacak değil mi? En yaraşır bir, yani Allah'ın kula yapması yaraşır, emretmesi. Sen Cenab-ı Hakk'a böyle bir şeyi tanımıyorsun. Onun sana emretmesi diye bir şeyi, böyle bir kanalı kapatmış oluyorsun. Diyorsun ki ben işte hayata bakıyorum, düşünüyorum, taşınıyorum, doğru olduğunu, uygun olduğunu düşündüğüm şeyleri yapıyorum. Ben böyle bir insanken Allah niye beni cezalandırsın? Elbette ki beni ödüllendirecektir. Dediğin zaman temel bir yanlışın içine düşüyorsun. O da nedir? Cenab-ı Hakk'a emretme yetkisini tanımamış oluyorsun. Eğer bu yetkiyi sen Allah'a tanımıyorsan hiç kimseye tanımaman gerekir. Yani hiç artık böyle bir şeyden emretmek diye bir şeyden bahsetmemek lazım. Eğer bir insan emretmeyi Cenab-ı Hakk'a tanımıyorsa, bu yetkiyi Allah'a uygun görmüyorsa, Allah'tır, emreder, ister ve istediği bir biçimde yaptırır şeklinde bir şeyi kapatıyorsa, artık o kişi kendi sözlüğünden emretmeyi çıkarmak durumunda. Çünkü hem var eden, yaratan hem de bütün nimetler ile her an yaşatan Cenab-ı Hak emretmeye layık değilse, bu hak Cenab-ı Hak'ta yoksa, o zaman hiç kimse de yok. Kaldı ki biliyoruz ki 3 kuruş veren bile ertesi gün emir veriyor. Cenab-ı Hak yaratan ve ihsan eden, her an yaşatan ve her türlü nimet ile terbiye eden Rab olmak itibariyle Cenab-ı Hak emretme hakkına sahiptir. Kuluna emreder. O yüzden ayette hiç Cenab-ı Hak çekinmeden, gocunmadan kulumun onuruna dokunur mu, ezer mi, çizer mi, geçer mi dememiş. Emrolunduğun gibi demiş ve emretmeyi kendisine, emrolunmayı da kuluna açık bir biçimde layık görmüş. Şu halde istikamet üzere bulunmak, doğruları yapmak, ama hangi doğruları ve neye göre istikamet üzere bulunmak sorusu
gündeme geliyor ve ayette Cenab-ı Hak emrolunduğun bir biçimde. Demek ki kendi başına doğrular üreten veya karşılaştığı hususlarda doğru olduğu seçeneği kendince belirleyip ona göre tatbikatta bulunan kimseler bu ayetin kapsamının dışındadırlar. Onlara istikamet üzere insanlar diyemeyiz. Çok doğru adamdır diyemeyiz. Çünkü doğruluk emrolunduğun bir biçimde olmak ile söz konusudur. Yani kayda göre, yani kitaba göre. Kitap söz konusu değilse artık istikamet söz konusu değil. Kitaba göre yaşayanların hayatı için istikametten bahsedebiliriz. Kitapsız bir biçimde yaşayan, kendi doğrularını ne kadar iyi niyetli olursa olsun, Allah için ne kadar zorluklara katlanıyor olursa olsun, kendince ne kadar yeni ibadet türevleri üretmiş ve bunları gerçekleştirirken çok büyük sıkıntılar çekiyor olursa olsun, eğer kişinin amel ve davranışları, yaptığı ibadetler, yaptığı o dediği doğrular, Kur'an'ın emrettiği ve Allah'ın elçisinin örneklediği türden ve çeşitten değil ise, onun yaptıklarına, onun yaşam tarzına, onun gidişatına istikamet diyemeyiz. Niye? Çünkü Allah kitabı insanlar istikamet üzere yaşayabilsinler diye gönderdi. Kitabın geliş nedeni insanlara istikameti göstermektir. Ne diyor Cenab-ı Hak? Estaizu billah. İn huve illa zikrun lil alemin. Kuşkusuz ki o bütün alemler için bir hatırlatmadır, bir zikirdir. Limen şa'e minkum en yestakim. İçinizden istikamet bulmak isteyenler içindir. Kitap bir zikir bütün alemler için. Kimler istifade edecek? لِمَنْ شَاءَ مِنْكُمْ اَنْ يَسْتَقِيمُ İçinizden istikamet bulmak isteyenlere. Demek ki kitap istikamet bulmak isteyenlere istikameti yolu gösteren bir kılavuz. هُدَنْ لِلْمُتَّقِينَ Bir hidayet kaynağı. Dolayısıyla kaynaktan kopuk, kaynaktan habersiz bir biçimde doğru olduğunu iddia eden, doğru olduğunu iddia eden ve Tanrı'nın yani yegane ilahın yani Cenab-ı Hakk'ın kendisini ödüllendireceğini sanan kimse büyük bir yanılgı içerisindedir. Çünkü böyle yapmakla o çok değer verdiği, inandığı ve büyük gördüğü Cenab-ı Hakk'a bir defa emretme yetkisini tanımamış oluyor ve onun kitabıyla ilişkisiz kalmakla da kendince üreteceği doğruların pek çoğunda da isabetsiz olma durumu söz konusudur. فَاسْتَقِمْ كَمَا اُمِرْتَ Dolayısıyla İstikamet üzere bulunun ama nasıl emrolunduysan o şekilde istikamet üzere bulun. Benzer bir ayet Şura suresinde var. فَلِذَٰلِكَ فَدْعُوا وَاسْتَقِمْ كَمَا اُمِرْتَ وَلَا تَتَّبِعْ اَهْوَاءَهُمْ Emrolunduğun gibi istikamet üzere bulun ve sakın onların hevalarına uyma. Orada alternatifi de var. Yani istikamet emrolunduğun bir biçimde. Bu Cenab-ı Hakk'ın istediği istikamet. Diğer türlüsüne Cenab-ı Hak istikamet demiyor. O ne? O ehva, hevalara uymak. Beklentiler, arzular, hevesler çerçevesinde oluşmuş temelsiz bir düşünce, temelsiz bir beklenti, beklenti yığını. Bunlar ehva. Cenab-ı Hak emrolunduğun bir biçimde istikamet üzere ol. وَلَا تَتَّبِعْ اَهْوَاءَهُمْ Onların ehvalarına uyma diye orada o olumsuz seçeneğin adını da koyuyor. فَاسْتَقِمْ كَمَا اُمِرْتَ Dolayısıyla dedik ki bu ifade inanç boyutundan, itikat boyutundan ziyade amel boyutuna dönük gibi gözüküyor. Yani davranışlarınızı, yaşam tarzınızı nasıl yaşıyorsanız ve hayatta hangi fiil ve eylemlerle iç içeyseniz bunları Allah'ın istediği bir biçime dönüştürün. Ki istikamet üzere olasınız. Bu ayetin ifadesinin Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme onu yaşlandıracak kadar dokunmasının bir diğer nedeni de ifadenin yani gelen ayetin biçiminin tekil olması. Festaqim istikamet üzere ol. Keme umirte emrolunduğun bir biçimde. Bunu Cenab-ı Hak dileseydi çoğul da yani Hazreti Peygamberini de içine alan ve bütün ümmeti de aynı anda hitap alacak bir biçimde de gönderebilirdi. Festakimu kema umirtum diyebilirdi mesela. Emrolunduğunuz gibi istikamet üzere bulunun diyebilirdi
Ve inanıyorum ki öylesi bir ifade Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme buna nazaran daha az dokunurdu. Daha çünkü genele yayılmış bir ifadeydi. Ama ifadenin bu biçimde gelmesi ni şöyle anlıyor müfessirlerimiz. Allah elçisine bile bu denli rigid bir ifadede bu kadar yalın bir biçimde emrolunduğun bir biçimde istikamet üzere ol diyorsa şu halde demek ki bizlere bunun kat kat fazlasını söylemek istiyor. Ki emrolunduğu bir biçimde istikamet üzere olmak hususunda o denli özenli idi ki, o denli itinalı idi. Buna rağmen Cenab-ı Hak ona böyle seslendiyse biz kullarına, kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla kabilinden daha yoğun, daha sert bir göndermede bulunuyor demektir. فَاسْتَقِمْ كَمَا اُمِرْتَ Emrolunduğun gibi istikamet üzere bulun. Kur'an'da ifadesini bu şekilde bulan ve tekil olarak Hazreti Peygamber'e hitap eden bütün emirleri özelde ona, genelde bütün ümmete özelde onu genelde bütün ümmeti bağlar şeklinde anlıyoruz veya böyle anlıyor daima müfessirlerimiz. فَاسْتَقِمْ كَمَا اُمِرْتَ وَمَنْ تَابَ مَعَكَ Bizleri de ayetin devamında anıyor Cenab-ı Hak. Ve seninle birlikte olanlar demiyor. Yani sen emrolunduğun gibi istikamet üzere bulun ve senin yanındakiler de böyle yapsın demiyor da ve seninle birlikte tövbe edenler de böyle yapsın diyor. Ve seninle birlikte tövbe edenler de böyle yapsın. Dolayısıyla hiç yeri değilken bizi veya Hazreti Peygamber'in yanındaki diye kastettiklerini tövbe eden yanlarıyla anıyor. İstikame emrolunduğun gibi istikamet üzere bulun. Seninle birlikte tövbe edenler de böyle yapsınlar diyor Cenab-ı Hak. Bu ifadeden biz istikamet üzere bulunmak ile tevbe arasında yakın bir ilişki olacağını düşünebiliriz. Çünkü istikamet üzere bulunmak, Cenab-ı Hakk'ın emirlerini davranış boyutunda tatbikata koymak ve burada sıfır hata ile gitmek elbette ki kul açısından söz konusu değil. Hatta bir anda istikamette bulunup sonra zaman zaman hata yapmak diye bir şey de söz konusu değil. Ne var? Zaman zaman, zaman içerisinde peyderpey istikamet almak veya istikamette bulunmak. Yani zaman içerisinde kul hatalarından arınmaya, hatalarını azaltmaya, kusurlarını azaltmaya, kusurlarından vazgeçmeye ve vazgeçtikçe de daha çok istikamet üzere olmaya girdiği bir evreden bahsedebiliriz kullar açısından. Dolayısıyla tevbe istikamet üzere bulunmanın en temel aracıdır. Tevbe edenler, gün be gün tevbe edenler, gün be gün kusurlarından pişmanlık duyup Cenab-ı Hak'tan bağışlanma dileyenler o kadar çok her yeni günde istikamet buluyorlar demektir. Dolayısıyla Cenab-ı Hak Hazreti Peygamber'e emrolunduğun gibi istikamet üzere bulun ve seninle birlikte tevbe edenler de böyle demekle yani Hazreti Peygamber'le birlikte olanları tevbe eden yanlarıyla anması tevbe ile istikamet arasındaki bu yakın bağ işareti akla getirir. Ayetteki ifadesinde Cenab-ı Hak Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi de hemen ikinci ifadenin içine sokmuş. وَمَنْ تَابَ مَعَكَ ve emrolunduğun gibi istikamet üzere bulun. Tevbe edenler de böyle yapsın deseydi Hazreti Peygamber'in tevbe edenler içerisindeki konumu bu kadar açık olmazdı. Emrolunduğun gibi istikamet üzere bulun. Seninle birlikte tevbe edenler, yani sen de tevbe ediyorsun. Seninle birlikte tevbe edenler de aynı şekilde istikamet üzere bulunsunlar diye Hazreti Peygamber'i yine ikinci ifadenin içerisine de açık bir biçimde soktu. Dolayısıyla Hazreti Peygamber de bir yandan tövbe ediyor ve kendisiyle birlikte tövbe edenler var günahlarına, kusurlarına ve Cenab-ı Hak bu hedef kitleye, bu özellikteki, bu evsaftaki kitleye emrolunduğunuz gibi istikamet üzere bulun emrini gönderiyor. فَاسْتَقِمْ كَمَا اُمِرْتَ وَمَنْ تَابَ مَعَكَ وَلَا تَطْغَوْا ve taşkınlık etmeyin, haddi sınırı geçmeyin, aşmayın, taşkınlık yapmayın. Dolayısıyla ayet başından sonuna kadar hep bizde amel
yankısı oluşturuyor. Davranış boyutunda bir direktif olduğu hususunda bir anlam oluşturuyor. Ayetin sonundaki nehi de aynı şeye vurgu yapıyor. وَلَا تَطْغَوْا ve haddi açmayın, sınırı geçmeyin. Dolayısıyla hadden bahsediyorsak, sınırdan bahsediyorsak, bu sınırı koyandan ve sınırın kendisinden bahsediyoruz demektir. Cenab-ı Hak demin emrolunduğun gibi istikamet üzere bulun dedikten hemen sonra haddi de aşmayın demek ile yine emrettiği emirlerinin bulunduğu kitaptaki sınırlarına işaret ediyor. Bu sınırları aşmayın. وَلَا تَطْغَوْا اِنَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. Çünkü kuşkusuz ki o, yani Cenab-ı Hak, بِمَا تَعْمَلُونَ, her ne yapıyorsanız, basirun, gözetlemektedir. Yaptığınız her davranışa Cenab-ı Hak tanıktır. Basiretiyle, zatına özgü basiretiyle bütün amelleri, bütün kullarının hepsine basirdir ve hepsini her an gözetlemektedir. اِنَّ رَبَّكَ لَبِالْمِرْسَاتِ. Kuşkusuz ki senin Rabbin rasat halindedir. Her an rasat ile, bizim dilimizde de var bu rasada, rasathane diye, her an gözlemek, an be an gözlemek. İnne rabbeke lebilmirsat. Rabbin her kuluna her an rasat halinde, her kulunun her davranışını her an inceler durumda, takip eder durumdadır. Dolayısıyla böyle bir rasat altında iken, böylesi bir zatın, yani sahibin, yaratıcının böylesi sıkı bir gözetlemesi altındayken ne olur davranışlarına dikkat et, ne olur onun emir ve yasaklarını dikkate al, ciddiye al. Biz buna takva diyoruz. Onun emir ve yasaklarını ciddiye almayanlar, onun emir ve yasaklarını kale almayanlar, asiler güruhu iken onun emir ve yasaklarından haberdar olmayanlara ne ad koyacağız onu bilmiyorum. Onun emir ve yasaklarını ciddiye almayan, takmayan, yasağı bildiği halde aşan, emirlerini bildiği halde tatbik etmeyen kimseler, bunlar asiler diyoruz. Ama hiç emir ve yasaklarının ne olduğunu öğrenme ve emir ve yasaklarının muhtevi bulunduğu, emir ve yasaklarının yazılı bulunduğu kitabı eline alıp Rabbim ne diyor acaba diye bunun merakına dahi kapılmamış olanlara ne ad koymalı onu bilmiyorum. Belki de böyleleri ayetin daha en başından emrolunduğun gibi ifadesiyle derhal kaybediyorlar. Çünkü emrolunduğu neyle emrolunduğunu bilmiyor ki. İnnehu bima ta'maluna basir. Kuşkusuz ki o sizin ne yapıyorsanız yaptıklarınızda basirdir, her an gözetlemektedir. 112. ayet böyleydi. Ve la terkenu, ayetin sonunda gelen, önceki ayetin sonunda gelen ve la tatgav, haddi aşmayın ifadesi, taşkınlık etmeyin, sınırı geçmeyin, yanlış yapmayın ifadesi, cürüm işlemeyin ifadesine 113. ayette Cenab-ı Hak ne yaparsak cürümden sanki uzak oluruz. Oradaki nehyi, kısa geçen yasaklamayı, sakındırmayı açan bir ifadeyle geldi 113. ayet. Yani Cenab-ı Hak bizi neyden sakındırıyor? Haddi aşmak dediğimiz şey nedir? Sanki biz deminki verdiğimiz örnekte o adamın Hazreti Peygamber'e bana öyle bir şey söyle ki onu tuttuğumda cennete gideyim ifadesine benzer bir biçimde biz Allah'a, ya Rabbi bize şu sakındırdıklarını öyle bir anlat ki biz o sakındırdığın şeyi, o dediğin şey çerçevesinde aklımıza iyice bir yerleştirelim ve haddi aşmayanlardan olalım. Nedir senin temel itibariyle sakındırdığın şey diye sormuşuz da Cenab-ı Hak ayetin sonunda geçen وَلَا تَطْغَوْا ifadesini 113. ayette açıyor. وَلَا تَرْكَنُوا, rükun etmeyin, dayanak oluşturmayın, payanda olmayın, kaymayın, meyletmeyin. Bunların her biri bu ayeti kerimenin bu ifadesini kaldırır. وَلَا تَرْكَنُوا, meyletmeyin. İbn-i Cüreyc'in İbn Abbas'tan rivayetine göre İbn Abbas radıyallahu anh bu ifadeyi en küçük bir şekilde meyletmek, gönülle bile olsa şeklinde anlamış. وَلَا تَرْكَنُوا. Ancak diğer tabiinden diğer müfessirlerimiz rükun etmek, dayanak oluşturmak, onlardan destek almak veya onlara bir şekilde destek olmak şeklinde de anlıyorlar. Ayetin kalan kısmına önümüzdeki ders geçelim. وَقُولُ قَوْلِ هَذَا وَاَسْتَغْفِرُ اللّٰهَ الْعَظِيمَ لِي وَلَكُمْ وَلِسَائِرِ الْمُؤْمِنِينَ رَبَّنَا لَا تُؤَخِذْنَا اِنْ نَسِيْنَا وَاَخْطَأْنَا رَبَّنَا وَلَا تَحْمِلْ عَلَيْنَا اِسْرًا
كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.